Убастабыллаах улууспут библиотекаларын үлэһиттэрэ! Эһигини улуус депутаттарын сэбиэтин аатыттан идэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Библиотека сайдыыта дириҥ историялаах, ол курдук 1795 сыллаахха Россияҕа бастакы императорскай публичнай библиотека аһыллыаҕыттан силис тардар. Күн бүгүн биһиги улууспут киин библиотекатыгар, нэһилиэктэрдээҕи филиалларга бэйэлэрин идэлэрин толору баһылаабыт, уопуттаах, ону сэргэ эдэр специалистар үрдүк таһаарыылаахтык үлэлииллэр. 2020 сыл биһиги дойдубут историятыгар ураты суолтата бу Улуу Кыайыы 75 сыла буолар. Маныаха биһиги улууспут библиотекаларын үлэһиттэрэ элбэх үлэни ыыттыгыт. Ол курдук тэрийэр хамыыһыйа былааныгар киирэн бу биһиги улууспутугар аан маҥнайгынан Бессмертный полк Уус-Алдана диэн интернеккэ сайт аһыллан үлэлээтэ. Бу кылгас кэмҥэ бу саайка тыһыынчанан элбэх материаллар киирдилэр. Ол курдук бу саайка билигин биһиги улуустан сэриигэ барбыт буойуттар, билигин баар ветераннар, военкомат архивнай материаллара, нэһилиэктэр памятниктарын туһунан элбэх видеоматериаллар, элбэх конкурснай проектар үлэлэрэ киирдилэр. Бу материаллары инники өттүгэр биһиги үүнэр көлүөнэ дьоммут саҥа технологияны баһылааннар киэҥник туһаныахтара диэн мин бигэ эрэллээхпин. Библиотека үлэһиттэрэ аҥардас кинигэни бэчээтэри кытта буолбакка эрэ нэһилиэнньэ ортотугар элбэх тэрээһин үлэни ыытаҕыт. Оҕолорго ыытар үлэҕит бу бэйэтэ туспа улахан хайысха буолар. Биһиги бу библиотекабыт общественнай политическай олоххо эмиэ активно кыттар. Ол курдук Биир Николай Россия партия үлэтигэр эмиэ сыһыаннаах. Ол курдук 2019 сыллаахха ыытыллыбыт манныгы сүһүөх партия тэрилтэлэргэ ыытыллыбыт конкурска биһиги киин библиотекабыт электроннай кинигэ диэн бырайыага бу Саха сириттэн Россия таһымыгар соҕотох кыайбыт бырайыак буолбута даҕаны элбэҕи элбэҕи этэр. Күндү коллегалар, библиотека үлэһиттэрэ, өссө төгүл эһигини идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит, элбэх ситиһиилэри, саҥа арыйыылары, саҥа бырайыактары баҕарабыт. Баһыыбалар! Биһиги улууспут кииннэммит уонна нэһилиэктэрин, оскуолаларын, библиотекаларын бары үлэһиттэрин, ааҕааччыларын аан дойдуга бэлиэтэнэр библиотека күнүнэн эҕэрдэлиибин. Былыр да быйыл да дьон-сэргэ сайдыан баҕардаҕына, билиини-көрүүнү булуон баҕардаҕына библиотекаларга барар. Онтон үгүс информацияны ылан туһанар бэйэтин инники кэскилигэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ баар интернет, электроннай да тэриллэр ол аан дойду библиотекаларыгар мунньуллубут сүдү баайы куоһара иликтэр. Кинилэр түргэнник информацияны була охсорго бүгүҥҥү күҥҥэ туһалара элбэх эрээри, дьиҥинэн ити библиотекаларга аан дойду саамай талааннаахтара, үөрэхтээхтэрэ, сайдыылаахтара бэйэлэрин олохторун, үлэлэрин баай опытын баҕа санааларын, ситиһиилэрин суруйан хаалларбыттарын библиотекалар мунньан олороллор. Онон мин дойдум ыччатын, чуолаан, бары дьонун ити библиотекаларга сылдьан туох баар кинилэртэн туһаныахха айылааҕы ааҕан, сурунан, тарҕатан, бэйэ туһугар, улууспут туһугар, республикабыт туһугар туһаныаххайын диэн ыҥырабын. Ыал буолан Дьол тардыһан, олох олороору кэргэн тахсан, аан маҥнай сүктэн тиийбит дойдум Уус Алдан. Бороҕон киин библиотекатын бары үлэһиттэрин, үтүөкэннээх Варвара Николаевна халайар коллективын наһаа таһаарыылаахтык, айымньылаахтык үлэлииргититтэн үөрэбин, эйиэхэ ыалдьыттыырбын астынабын уонна дьэ бу биһиги бырааһынньыкпыт күнүгэр барыгытыгар Үчүгэйи, үтүөнү, кэрэни баҕарабын, доруобай буолуҥ, иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэннэниҥ, көрөргүт курдук бу күн тыкта, ньургуһун быкта, мутукча тылынна, кэҕэ эттэ, күөрэгэй ыллаата. Ити барыта эһиги. Саҥа библиотека дьиэҕитигэр киирэргитин кэрэһэлиир сырдык аан тэлэччи аһыллыа, онно эһиги өссө үчүгэйдик, таһаарыылаахтык, айымньылаахтык үлэлиэххит диэн эрэнэбин уонна ону баҕарабын. Бырааһынньыгынан көрсүөххэ диэри, күндү доҕоттор! Убастабыллаах Варвара Николаевна, Галина Владимировна, Уус Алдан улууһун кииннэммит библиотечнай ситим бары үлэһиттэрин культура үлэһиттэрин идэлээх союзтарын республикатааҕы комитетын аатыттан кэлэн иһэр бүтүн Россиятааҕы библиотека күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Эһиги библиотекаҕытыгар куруук элбэх саҥа кинигэ баар буоллун, кинигэни таптыыр, сөбүлүүр, убаастыыр элбэх ааҕааччылаах буолуҥ. Хомойуох иһин, эһиги идэҕит өссө үчүгэйдик сыаналана илик дии саныыбын. Ол гынан баран, мантан антах оттон государство бэйэтэ даҕаны эһиги диэки иннинэн хайыһара буолуо. Тоҕо диэтэххэ, ону көрдөрдө бу коронавируснай эпидемия саҕана эһиги үлэҕит-хороҕут олох биир даҕаны күн тохтообоккоҕут, бэйэҕит үлэҕитин салҕыы үлэлии сырыттыгыт. Ол курдук дистанционно электроннай каталогтары оҥорон, мероприятие бөҕөтүн оҥорон, видеосюжет бөҕөтүн оҥорон ыытан, куонкурус бөҕөтө ыытан, сүрдээх көхтөөхтүк үлэлээтигит диэн сыаналыыбын. Баҕарабын эһиэхэ дьоллоох олоҕу, үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри уонна оттон куруук эһиги библиотекаларгыт сырдык, ыраас буоллуннар уонна чопчулаан туран баҕарыам этэ Бороҕон Бороҕон нэһилиэгин үлэһиттэрэ улууһун үлэһиттэригэр, олохтоохторугар саҥа библиотека дьиэтэ тутуллан, арыллан, бука барыгытын олохтоохтору үөрдэригэр. Ытыктабыллаах ааҕар балаҕан үлэһиттэрин дьон ытыктыыр, билиини ылар, саҥаны сомсор сирдэрин үлэһиттэрин бэйэҕит анал бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибин. Эһиги үлэҕит куруук тахсыылаах, куруук дьоҥҥо-сэргэҕэ наадалаах буола турарын баҕарабын уонна бу бүгүҥҥү баар чахчыларгаттан олоҕуран доруобай уонна этэҥҥэ буолуҥ диибин. Бүтүн Россия үрдүнэн библиотека күнүнэн Уус Алдан улууһун кииннэммит библиотека тиһигин бары үлэһиттэрин ытыктабыллаах Варвара Николаевнаны эҕэрдэлиибин. Үгүскүтүн кытта өр кэмҥэ бииргэ алтыһан үлэлээн, эһиги үлэҕэ сыһыаҥҥытын, уопсай дьыала туһа диэн өйдөбүлү үрдүктүк тутаргытын, өрүү саҥаны киллэрэргэ, айарга-тутарга бэлэмҥитин билэбин, үрдүктүк сыаналыыбын. Билигин библиотека кинигэни харайар, уларсар эрэ буолбакка, билиини киэҥник тарҕатар, информацияны суһаллык тиэрдэр аан дойду библиотекатын фондаларыгар электроннай библиотека нөҥүө киирэр кыаҕы биэрэр, ону ааһан түмэр, сайыннарар киин буолар. Ол курдук Кыайыы 75 сылыгар аналлаах сайтар, төрүччүнү үөрэтии, библиотекаларга араас интэриэһинэй көрсүһүүлэр дьон күннээҕи олоҕор киирдилэр. Бу күн эһиэхэҕэ өссө үрдүк ситиһиилэри, дьолу баҕарабын. Убаастабыллаах Варвара Николаевна, күндү библиотека үлэһиттэрэ, эһигини барыгытын профессиональнай бырааһынньыккытынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Мин оттон кыра сылдьыахпыттан бу маамам үлэтигэр библиотекаҕа сылдьар буоламмын элбэх кинигэ ааҕан наһаа бу библиотека үлэһиттэрин, библиотеканы наһаа убаастыыбын, улаатыахпар диэри. Уонна то кэлин оскуолаҕа киирэн баран эмиэ бу детскай библиотекаҕа элбэх кинигэ ааҕан табаарыстарбын кытта кэлэн каникулга да буоллун, үөрэх кэмигэр наар кэлэммит кинигэ ааҕаммыт, наһаа үчүгэйдик саныыбын. Барыгытыгар бу профессиональнай бырааһынньыккытыгар үрдүк ситиһиилэри, өссө да дьоҥҥо сырдыгы, кэрэни аҕала турун диэн эҕэрдэлиибин. Күндү мааны төрөөбүт улууһум Уус Алдан туох баар библиотека үлэһиттэрин бука барыгытын бу тиийэн кэлбит идэлээх бырааһынньыккытынан ис сүрэхпиттэн долгуйан туран эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ баҕарыам этэ дьаныардаах үлэҕит тахсыылаах буоллун. Элбэх тэрийэр үлэлэргит ситиһиилээх буоллуннар уонна дьон-сэргэ интэриэһэ хаһан да кинигэҕэ сүппэтин. Мин бэйэм кинигэ ааҕарбын олус сөбүлүүбүн. Кыра эрдэхпиттэн бу бачча ааспар диэри саамай таптыыр дьарыгым кинигэ ааҕааһына. Оттон тус бэйэҕитигэр баҕарыам этэ элбэх-элбэх үөрүүнү, ситиһиилэри, доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр ил-эйэ олоҕу. Уонна итинник этэн тураммын эһиэхэ саха народнай поэтессата Наталья Харлампьева биир хоһоонун ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Хаһан эрэ үрүҥ түүннэр үөстэригэр сэрэйэн көрө долгуйа кэлэр олохпун түстүүрүм. Уонна кини кэрэ, сырдык, дьоллоох буолуоҕун кыратык да саарбаҕалаабатым. Билигин түспэтии үөһүттэн кэннибин эргиллэн көрдөхпүнэ, олох дьиҥэр арыый тыйыс, арыый курус, арыый аһыы эбитин хомойбокко ылынабын. Дьылҕам омун долгунугар, кыра оҥочом үрдүгэр тэлибириир тыалга ыра дьэҥкир баарыһа олох кэрэтин мэктиэтэ. Эһиги олоххут куруутун кэрэ, сырдык буола туруохтун. Оҕо эрдэхпиттэн өрүүтүн истиҥник саныыр, күндүтүк ахтар Уус Алдан улууһун библиотечнай хамсааһынын үлэһиттэрин бу бүтүн дойду үрдүнэн бэлиэтэниллэр библиотекардар күннэринэн идэлээх бырааһынньыккытынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Мин оҕо эрдэхпиттэн улууһум библиотеката мин дьарыкпар даҕаны, олохпор даҕаны улахан олук буолбуттарыгар өрүүтүн махтанабын. Оннуктан оҕо сылдьан бастаан ир библиотекабытыгар үктэниэхпиттэн Анна Никитична Бурнашова халайар оҕо аймах библиотекатыгар салгыы сайдыахпыттан оннуттан үс сылларга халайа олорор үрдүк таһымнаахтык үлэлии-хамсыы олорор Варвара Николаевна Окоемова коллективын кытта ыкса доҕордоһон күн бүгүҥҥэ дылы этэргэ дылы аан дойду хайа да муннугар үктэннэрбин олоҕум үөрүүлээх да хомолтолоох да күннэригэр ватсабынан даҕаны сибээстэрин тута олороллоруттан өрүүтүн сүрдээх истиҥник аныыбын уонна махтана саныыбын. Бу үбү биирис үйэҕэ аан дойду үрдүнэн библиотека идэтэ атын таһымҥа тахсыбытын туһунан үгүстүк ахталлар, инники өттүгэр хайдах буолуон араастаан тойондуллар диэххэ сөп. Ол да буоллар, мин санаабар, кэнэҕэһин даҕаны бу библиотека суолтата өссө үрдүү туруоҕа, үлэтин хайысхата ыыра өссө кэҥиэҕэ диэн бүк эрэнэбин. Күндү улууһун библиотекардарыгар өссө үрдүк таһаарыылаах үлэни уонна оттон улууспут аатын ааттатар биир улахан коллектив буоларгытын сыаналаан туран өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Күндү биир дойдулаахтарым, Уус Алдан улууһун бары кииннэммит ааҕар дьиэлэрэ, библиотекалара эһигини бука барыгытын бу ыйга үүнэр Россия үрдүнэн библиотека күнүнэн ис сүрэхпититтэн Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын аатыттан үөрүүбүтүн ыытабыт уонна ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн мин илиибэр бу Өксөкүлээх Өлөксөй саха интеллигенциятыгар суругун тутан олоробут. Манна онтон бу «Школа и общественная жизнь» диэҥҥэ өссө 1912 сыллаахха Алексей Алексеевич маннык диэн суруйар. Интеллигенция ныне должна выписывать журналы и книги. Уонна необходимы общественные библиотеки, для которых, между прочим, надо выписывать периодические и специальные журналы диэн. Бу тон саха интеллигенциятыгар сурук диэн улахан айымньытыгар оччолортон бу ааҕар дьон аймах ааҕар суолтатын үрдэтэр, тэнитэр, кэҥэтэр, сайыннарар сыаллаах оҕо библиотекаларыгар, олохтоох сельскэй библиотекаларга бары сурутууну тэрийиэхтээхпит. Оҕо библиотекатын уонна кииннэммит библиотека үлэһиттэрин ис сүрэхпититтэн өссө профессиональнай бырааһынньыккытынан күммүтүнэн эҕэрдэлиибит. Үтүөнү, үчүгэйи эрэ баҕарабыт, ааҕар эйгэбит тэнийэн, кэҥээн истин. Уважаемые сотрудники Улусной центральной библиотеки имени Сергея Степановича Васильева-Барагонского и детской библиотеки, искренне поздравляю вас со Всероссийским днем библиотек. Я как человек, который много ходила в наши любимые библиотеки, можно сказать, понимаю то, что библиотека под собой подразумевает не только книги, но и автоматически саму атмосферу, межличностные отношения и, конечно же, наши любимые мероприятия. Эти факторы играют ключевую роль при формировании у подрастающего поколения приоритетов и ориентиров их развития. В век информационных технологий нам нужно это понять и, конечно же, сохранить. Для меня наша библиотека всегда была тем прекрасным местом, где я приходила не только за новыми знаниями, за духовным отдыхом, но и тем местом, где я социализировалась и где мне помогли выбрать мне ключевые аспекты моего, можно сказать, развития, за что я вам очень благодарна. Еще раз поздравляю вас с этим праздником, и я уверена, что ваш опыт и профессионализм и дальше будут способствовать не только культурному развитию, но и развитию интеллектуального капитала нашего родного улуса. Желаю вам здоровья и благополучия.